Skang the le Kchusoyang Isor no ni khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brouh maiphlai ye tong thou. Tini bo khe Jisu ni kautma sa no halaima ri khaphang uaingsouhmo le, takhu keha ano kabamo ni kautma se, abo le tma sing khe, Phruh Splangmo bsung 17 ni 6 manchi 9, bo bini kautma no main spehma se. Are mi bo ni kautma no tui no tini chung Isor ni kautma chung sa no halaima chung khe na. Are mi skang the le nang no ang kaba ou, nai di, Phruh Splangmo ni boi ni kautma rao le bari kthuma se. Coded message rao akhe symbol se bari bang ou, ano panda no nang no ang kaba ou, yaphang ching yo mchu doh thaoh ri ye, phola ni khunju bai, akhe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kaba ou. Phai di Bible kautang pore chung phalaigra na. Phruh Splangmo bsung 17 ni 6 manchi 2ma. Abo ni khe mungha choung ye nai yag naima bthai ktor kchuha wo nuh yag ha. Keha broima se sal no ri khe ye chum ye, tal nobu juta ká ye, akhe athuhkhroi kochinoi no bkhrouh ni tongbrom nang khe hong ye tong mi. Bung khe baru baru akhe bani bouh sa yag ye chrihkhau ká tong mi. Nai di ro chung maiha na, broima ni kautma ro Johon chung no sakhouh tong ou. Abo broima le kchuha wo nuh ha are sa ou. Brekhe nuh mi sing khe, bini le bkhrouh wo athuhkhroi kochinoi khe se tongbrom nang hong tong ou. Akhe sal no khebu ri khe chum tong ou, akhe tal no khebu juta khe ká tong ou are sa ou. Bung khebu baru baru, bouh sa ni se chrih ye ká tong ha are sa ou. Ami chini question souhphai ha, abo broi le sbo phi khe? Tma ni mari phi abo broima le? Nai di, ala brouh le sa ou, abo broima le Israel jati ni mari sei, Israel deso ni mari sei are sa ou. Brao le sa ou, Joseph imang nuhmo, yarung boi yo pore khe chung mai ou. Joseph imang nuh ou, athuhkhroi kochisa, akhe sal tal khe bung imang nuh ou. Abo bai khe se krunglai ye thephai ye se, ada brouh le sa ou, bo broima le abo Joseph imang nuhmo sei. Yar mi bo broima le Israel jati sei. Are se ada brouh le bodei khe interpretation khe bo Bible kautang no sa ou. Ada khe bo sa ou, Jakob ni bihih sei bo broima le are sa ou. Nai di ro chung uaingsouhma, Phruh Splangmo boi soimo ma le Israel no naihoih ye soimo ya. Skang the ro chung sima. Tma mi sing nai di, bo Phruh Splangmo boi soi tong phuh ni somoi le, Jihudi rao bai khe ye Christian rao no kekto khe tongmo ni jora se. Bari kekto khemo ni jora se. Israel rao bai ba Jihudi rao bai Christian rao bari sutur khe bahchalai tongmo ni jora se ang phuh wo. Tma mi Jihudi rao le Jisu Khristo no Mesia hing ye chaohlai ya. Yar mi bodei khe se Jihudi rao bai khe se Christian rao no kekto khe ou. Yar mi ro chung uaingsouhma, Johon se Jihudi rao bo panda wo bo kautang no soi tong mi sing khe, keha pho Jihudi rao le khnanai ya. Tma mi Christian rao no le brao le yachaohlai ya. Johon le Christian se, mi yachaohlai ya. Aro panda no Johon joto suh Israel jati rao bo panda wo naihoih soi tong pho, abo le mungha pho chuhnai ya. Yar mi ro chung uaingsouhma le tma sing khe bo le Israel jati rao no naihoih ye samo ya. Israel jati rao no naihoih ye samo ya. Himba tma phi khe, chini question souhphai ha. Abo broima le tma ni mari phi? Nai di ada, Roman Catholic Church ni scholar rao le sa ou, bo broima le mari sei, Jisu Khristo achaima ni keha prophecy sei, are sasaonai pho tongphi ou. Brao le sa ou bodei khe, aro chung Bible kautang tola pore khe mai ou, abo broima no chubu askri se chá ni hing ye naisao tong ou. Abo apheih baha sing khe, abo apheih no chá khui ni, mnuh khui ni se, chubu askri se naisao tong ou. Abo dei khe Jisu Khristo no pho mthoi hing ni se Herod raja ni dei Soitan samung tang ou are sa ou. Akhe mangthoh phi ya, Bible tola chung pore khna khe mai ou, abo broima le haphaih banchi se khaih ma thou. Abo dei khe se, Mari pho, Mari bai Jisu Khristo pho Aigupta wo se khaih ma thou. Herod raja no kri ye. Bodei khe se thephai ye, Roman Catholic Church rao le phrung ou. Nai di abo pho gothe suh ya ma se. Tma mi sing khe abo Johon bo bung Phruh Splangmo boi soi tong phuh ni somoi le Jisu Khristo le already achaipai ha. Achai ye se Calvary cross wo thoi se abo mangthoh phi ya se sorgo bung le thanng ha. Bo Johon Phruh Splangmo boi soi tong phuh ni somoi phuh le Jisu Khristo second coming no naisaolai tongmo ni jora se. Naisaolai tongmo ni jora se. Are mi bung kmang no panda wo Jisu Khristo achaima ni kautma no bung sa tongphi sni ne. Sa tong ni nangphi sni. Tma mi sing khe Jisu Khristo already se achai ha. Brekhe achai nai kma kma nai joto brouh se nuhpai ha Jisu Khristo achai phuh wo. Yar mi ro chung mchema le kma, Johon le bo Jisu Khristo achaima ni prophecy no sasao tongmo mthai mai ya. Jisu Khristo le already achaipai ha. Are mi ro chung uaingsouhma le kmai sing khe, abo broima le Mari Jisu Khristo no bahma ni kautma ya. Are sing khe chini question souhphai ha, sbo phi kha broima le tma ni Mari phi? Nai di, ada Bible scholar le bodei khe sa ou, abo broima le khathoinai mthoh ni Mari se. Universal Church ni Mari se, are sa ou. Brao le bodei khe sa ou, abo broima le bung mkhrouh wo bung kochini athukroi khe bung tongbrom nang hung tongmo, abo ni Mari le tmai sing khe, sichukra Jisu Khristo ni sichu 12 jona ni keha Mari se, are sa ou. Akhe mangthoh phi ya, abo broima sal no ri khe chum tongmo le tmai sing khe, abo le Pholakthar ni Mari se, are sa ou. Akhe mangthoh phi ya, yathih yo khebu juta ká tong, abo khe tal no se juta khe ká tong. Abo le tmai sing khe Soitan no mchemo ni Mari se, are sa ou. Tma mi sing khe chung Isaia bsung 14 ni tang 12, aro pore khe chung mai ou, aro Hebrew Bible pore khe mai ou, Soitan no le tal bai no sule ou. Yar mi abo broima, abo bung juta khe ye tal no ká tongmo le tmai sing khe Soitan no mchemo ni keha Mari se, are se sa ou. Emi chung uaingsouhma le kma, bodei khe samo mano khroh khe chung bchimai ou. Tma mi sing khe, khathoinai rao no le Jisu Khristo ni hayouh bai no sule ou. Jisu Khristo ni broi bai no sule ou. Chung Bible kautang pore khe chung gbangma mai ou na. Chung khathoinai chung church rao no le Jisu Khristo ni broi ba hayouh, Jisu Khristo ni hayouh bai no sule ou. Jisu Khristo bung second coming bung phaimo le bini hayouh no, bini broi rao no bung tuinang thanng ni phai nai se. Emi chung mchema le kma, abo broima le sbo sing khe Universal Church khathoinai Christian rao no samo ni bthaima khe ro chung mai ou. Akhe mangthoh phi ya ro chung pore khe mai ha, abo broima le baru baru se, bouh sa se tong si ou bani hing se. Tma no bani tong mi, abo khathoinai mthoh le tma no bani tong mi, chini question souhphai phi ha to le. Nai di ro chung uaingsouhma, abo ma le tmai sing khe rapture ni kautma se. Rapture ni kautma se. Nai di skangther wo chung sima le, Jihudi rao the Feast of Trumpet hing ou. Abo festival brao palaomo tong ou. Jihudi rao Bible khorang suh ye palaomo tong ou. Abo brao Bible khorang suh ye palaomo bosi boi yo se nougkha sahka wo keha Virgo constellation athuhkhroi mai ou. Abo Virgo, virgin broima hing sa bo. Virgo constellation athuhkhroi. Nougkha wo broima ni athuhkhroi bai khe ye drawing khemo ma athuhkhroi nougkha wo nuh ou. Virgo constellation. Abo broima se jokhon abo Jihudi rao the Feast of Trumpet, Bible khorang suh ye palaomo ni somoi yo le, abo Virgo ma broima se alignment bodei khe ong ye thanng ou. Abo broi ni khrouh sahka khebu athuhkhroi kochingnoi khe ong ye thanng ou. Alignment bodei khe ong ou, abo Lion constellation se abo broima ni khrouh sahka chouh ong thanng ou. Akhe abo Virgo ni uklau khebu sal se khroh khe ong thanng ou. Akhe bini yathih yo khebu abo tal se khroh khe ong thanng ou. Bodei khe se nougkha sahka wo abo dei khe Mari nuh ou. Nai di, bodeima joto rao no akhe phunchi se Jihudi rao le si ou. Brao sob somoi yo brao bosi boi brao bo the Feast of Trumpet brao bosi boi brao bo festival palao phuh se bodei khe nougkha sahka wo ong ou. Nai di, abo joto le tmai sing khe rapture ni mari se. Chung si ou ne, bo Jihudi rao brao Bible khorang suh ye brao palaomo ma le tmai sing khe, abo le tre ma pho ma ya, rapture ni mari se. Rapture ni mari se. Mami rapture le Bible khorang suh ye no, Jisu Khristo joto khathoinai no muphri ksa bai khe tinang thanng nai. Bible khorang suhmo bai khe no. Emi ro chung uaingsouhma le kma, abo broima baru baru khe bung bani ong tongmo le kmai sing khe, rapture ongmo ni kautma no se ro chung no sakhouh tongmo bthaima se. Rapture ni kautma se. Phai chola chung tre pore khnai chung khnalaigra na. Khristolamo bsung 12 ni tang 3 ni tang 4. Tre mungha choung nai yag naima bthai kchuha wo nuh yagphi ha. Abo khe nai di, chubaskri kchaohmaha bukhrouh thaisni, bugrung kongchi, akhe abo bukhrouh rao khe tongbromnang hingmo. Bini bistong se nougkha thuhkhroi baohthamo baohha buka ye ha wo kláiripai hoih ha. Abo ni khe abo chubaskri abo broima bani ong tongnaima ni buskang wo bahcha ye tongphai ha. Abo broima bakha hing khe, abo aphehha no bung chá khui ni hing ye tong mi. Nai di ro chung pore khe chung srai khe mai na. Chubu waskri kchaoh ni kautma ro chung nuh ou. Khe ma thohpai ro chung skangther sima le, tre mungha choung nai yag naima bthai kchuha wo nuh ha. Kchuha wo nuhmo ni kautma no bisi baoh ro chung no sanarimo ma chung mai ou. Nougkha sahka wo naisamo ni kautma no se ro Johon chung no phnuh tong ou. Nai di ro chung setma, nougkha wo chung tre knoi athuhkhroi constellation chung nuh ou. Kehama le tma hing sing khe, Draco hingma constellation nougkha sahka nuh ou. Nai di ro chung uaingsouhma, abo Draco se dragon kauthai le baihkhouh ou. Are mi chung uaingsouhma le tma hing sing khe, abo chubu askri le tma phi? Chubu askri le tma hing sing khe, bo Draco constellation nougkha sahka nuhmo, abo bai khe se krunglai ye thepha ye ro sa tongmo ma chung nuh ou. Akhe ma taoh phi ye tre keha constellation ro chung nuh ou, Hydra constellation hing ou. Abo Hydra constellation pho nougkha sahka wo nuh ou. Bini buskang wo khe athuhkhroi gbangma khe nuh ou, akhe bini lemkhrouh pho no gbangma are sa ou, bo Hydra constellation. Nai di, abo joto le abo chubu askri ni mari bai no sulai tong na. Red dragon bai no solai tong ou. Akhe phuh nchi se Jihudi rao le sa ou, abo Hydra constellation le tma hing sing khe, abo le Soitan ni mari sei. Tai si yaphang wo Adam bai Hoba no solai naima abo ni mari sei. Are se ake phuh nchi se Jihudi rao le saja ye phrungsa phai ou. Ami ro chung uaingsouhma le kma, abo chubu askri, chubu askri kchaoh, red dragon le tma hing sing khe, Soitan no sakhouh tongmo ni bthaima se. Soitan no sakhouh tong se. Akhe ma taoh phi aro chung sima le tma hing sing khe, bini bistong se nougkha athuhkhroi baoh tham baoh ha buka ye ha wo krai ri pai hoih ha. Abo chubu askri se baoh tham baoh ha athuhkhroi no buka ye ha wo krai ri pai hoih ha. Abo ma le tma hing sing khe nai di, tai si yapho chung si ou na, Kchusoyang Isor bai khe abo Soitan se sutur khe bahcha ye. Akhe abo athuhkhroimo le tma hing sing khe tre gbangma angel rao no baoh tham baoh ha le, bung pal khe se bung purthimbi yo tuikhlai phai mi se. Abo ni kautma no se ro Johon le chung no srai khe sakhouh tong bthaima se. Baoh tham baoh ha le Soitan abo angel rao no bini dol khe ye khela mung bthaima rao se ro chung sima. Akhe ma taoh phi ro chung pore khe mai ha, abo ni khe abo chubu askri, abo broima bani tongmo no naisa tong ou. Jokhon abo broima bahai sa khe bung chá khui ni, nouh khui ni se abo chubu askri le naisa tong ou. Abo chubu askri le sbo hing sing khe chung simai ou, abo le Soitan ni kautma se. Tola chung tre pore khlaina pho chung si ou, abo chubu askri le sbo phi hing sing khe Soitan Diabol ni kautma no samo ni bthaima se. Ami ro chung uaingsouhma le kma, jokhon abo broima bani tong khe, jokhon abo bani hingmo bthaima le tma hing sing khe rapture ongmo ni bthaima se. Abo khathoinai mthoh rao ni poila thaikra rao no rapture khe ongmo ni bthaima se. Abo bamo ni bthaima le ro chung uaingsouhma. Abo khathoinai mthoh church, universal church, abo bani tongmo le tma hing sing khe rapture ong ni tongmo ni jora se. Poila thaikra Jisu Khristo no khathoi ye, sasaoh ni pap rao no sunai thaikra rao no se, jokhon ni rapture khe ni abo ni kautma se. Ami ro chung uaingsouhma le kma, jokhon abo rapture ong ni ha sing khe, rapture ongma sampha sa khe Soitan le, jate abo rapture ongmai yamo dei khe, Kchusoyang Isor ni divine plan fail ongmai na dei hing se bung le abo naisa ye tong ou. Abo church rao no naisa tong se abo Soitan le. Kchusoyang Isor ni divine plan no fail khe ni hing se. Bo se ro chung uaingsouhma le kma, Kchusoyang Isor ni divine plan no le jesa pho fail khe mi ya. Keha pho fail khe mi ya, brouh mnusu pho khe mi ya, akhe phol hamyama Soitan rao pho se Kchusoyang Isor ni divine plan no le fail khe mi ya. Ami ro chung uaingsouhma le kma, Johon chung no phrung tongmo le tma hing sing khe nai di, jokhon ni rapture sampha ruh, abo Soitan le khathoinai rao nosto khe ni, abo rapture no ongmai ya khe ni hing se bung le chá ni hing ye, naiker ye, naisa tong ou. Amo ro chung pore khe mai ha na, abo chubu askri se jokhon ni broima no bani hing ha sing khe naisa tong ou. Ba khe chá khui ni hing ye, rapture no fail khe ni hing ye se, abo Soitan naisa tongmo ni bthaima se ro chung mchetma. Khe ma thoh phi ya ro chung tre tola pore khlai na na. Phruhsplungmo bsung sungchimani ni tang bama. Abo broima baha, apheih khe chla. Abo se jati jati no sor latha tui ye ha tuinai ong nai. Himba abo broima ni apheihha no Isor ni thing yo abo bini singkason tuinang thanng yag ha. Nai ro chung pore khe chung srai khe mai ha na. Abo ba apheih baha, chla baha. Mane rapture ong ha. Akhe abrao se sor latha tui ye ha tuinai so. Nai di chung angel ni kautma pho tei pho chung salai ha na. Chung le Isor ni yakmar abo Benaha Elohim rao ni yakmar mai ni se, abo dei khe se ha tuinai se, sor latha tui ye ha tuinai so. Abo le tma hing sing khe bari yakmar nang khe ha tuinai sam se. Amang taoh phi ya, Phruhsplungmo bsung sungmani tang khol pheh sni aro pore pho chung mai ou. Khathoinai rao le yakmar nang khe ha tuinai se ong ni kautma. Abo ni kautma no ro sakhouh tongmo mthaima se. Emi ro chung simo le kma, jokhon apheih ba ha, brao no le kchuha wo se tuinang tha. Ro chung pore khe mai ha ne. Himba abo broima bini apheihha no Isor ni thing yo abo bini singkaso no tuinang thanng yag ha. Rapture khe tuinang thanng song ha. Muphri ksa bai khe se abo khathoinai rao no, abo universal church ni joto suh khathoinai, Jisu Khristo no bidao doi khathoinai rao le, abo thaikra rao no le rapture khe tuinang thanngmo mthaima song ha, ro chung uaingsouhma. Phai chung tola tre pore khe na. Khrusplamo bsung sungchinimo ni tang douhma. Abo ni khe abo broima haphaih banchi yo khaih thanng ha. Abo khe Isor bai bini baoh ye zaga snam yagmo. Aro wo se bung no sal saisa rzangnoi kurtham sal tong ye palao yag nai khe yag mi. Ro chung pore khe mai ha na. Jokhon abo broima le bapai ha sing khe, rapture ongpai ha sing khe, abo church le, universal church le, haphaih banchi yo se khaihma thanng, are sa. Nai di ro chung uaingsouhma, haphaih banchi ha sing khe mungha phosol ong yama zaga se na. Haphaih kraing. Asari zaga se. Nai di ro chung uaingsouhma le tmai sing khe, asari zaga wo, jokhon abo church rao le, je brouh rapture wo mai yag sing ya rao le, brao le bodei khe asari zaga souhphai nai se. Sal ksuh souhphai nai khe ro chung mai ha na, sal saisa rzangnoi kurtham sal. Abo khe bo 42 month se. Chung baoh ha sing khe, bosi no chung baoh ha sing khe, 3.5 bosor. Bosi ktham kchar asuh jora wo haphaih banchi yo khaihma tongnai se. Bosi ktham kchar. Tma mi sing nai di, jokhon ni khathoinai pure pure Kchusoyang Isor no bidao ye khathoinai rao church ni bsing yo brao se skang rapture ongpai thanng nai na. Abo ni pore phuh le maising ya rao le Jisu Khristo no bidao ye khathoi ya rao se. Brao ni sahka le bodei kheno tong kekto souhphai nai. Brao ni sahka le phola wo asari souhphai nai se. Khathoinai kaham kaham rao bo rapture khe tnang pai tha ha sing khe ba, tongruhnai rao le bukbu rao se. Yar mi se brao sahka le 3.5 bosor le, brao sahka le phola wo asari ongmo ni jora se. Haphaih banchi ha sing khe asari ong nai se. Abo church le haphaih banchi yo khaihma tha, abo broima le haphaih banchi yo khaihma tha. Asari ongmo ni jora se souhphai ha, 3.5 bosor le. Abo ni kautma no se ro chung no srai khe sakhouh tongmo ni mthaima se. Tola chung tre pore khe na phi na. Khrusplamo bsung sungchinima ni tang sning chi yo tang sku. Are ong khe, kchuha wo Michael bini angel rao no tui ye chuba skri bai ron onglai ha. Abo chuba skri pho bini brouh rao bai khe chaohsaolai ha. Himba brao chem thanng ha, akhe brao ni bandra wo kchuha wo tre le tongthai kroi ong thanng ha. Akhe abo chubu askri, abo ake ni chubu, abo Diabol ha, Soitan hing yagnaiha no, abo purthimbi manang philnaiha no purthimbi yo khuikhlai yag ha. Akhe bini angel rao no pho bung bai pal no khuikhlai yag ha. Nai di ro chung kma mai ha la sing khe, kchuha wo Michael bini angel bai khe, akhe Soitan bini angel rao bai khe ron onglaimo ni kautma ro chung nuh ya. Abo dei khe ron onglai se, abo Soitan chem ye se. Ro chung pore khe chung srai khe mai ha na. Akhe abo chubu askri hing ou. Abo le sbo hing se khe abo ake ni chubu, abo Diabol ha, Soitan hing yagnaiha, are hing na. Ro khe chung srai khe mai phai ha na. Abo chubu askri le sbo hing se khe abo ake ni chubu se. Tei si yaphang Adam bai Hoba no solainaiha chubu. Abo khe Soitan, Diabol ha, are hing ou. Akhe mathoh phi ya Soitan hing yagnaiha, are hing ou. Yar mi chung uaingsouhma le kma, abo chubu askri le sbo hing se khe Soitan no naihoih sa tongmo mthaima se. Yar mi ro chung sima le kma hing se khe Michael bai khe bini angel bai khe chubu askri pho ron onglai ha, Soitan bai ron onglai ha Michael. Mantha la se khe Soitan chem tha ha. Abo ni timing le phuh hing se khe jokhon ni rapture ong thanngmo ni somoi yo se. Jokhon ni rapture ong thanng khe kchuha wo Michael bai akhe bini soino pho no chung hingmai sina, bini jongil angel rao bai khe, jang Soitan pho bini jongil bini angel rao bai khe pal khe ron onglaimo ni jora se. Arphuh no mchem ye purthimbi yo khuikhlai hoih ha ni sao. Soitan no purthimbi yo hoihkhlai hoih ha. Nai di chung uaingsouhma le kma, future le bo joto kautma ongphai nai se. Chung are are chung choung tongmai ya. Buskang wo future le bo joto kautma pungphai nai se. Brouh mnusu rao mkoih baithang bai khe ye Soitan no puh jang sorgo ni ching yo baihkhlai bi phaimo. Nougkha sahka wo, ha wo phaikhlaimo no brouh rao nuh nai se. Mkoih baithang bai khe. Mkoih baithang bai khe nuh nai se. Nai di ro chung uaingsouhma. Bodei khe ma joto rao le Soitan no purthimbi yo phaima ni lama rao le joto snampai tei msa ha, zai khe pai tei msa ha chung siatma. Abo le brekhe phi sing nai di, chung uaingsouhma. To gbangma TV channel rao di yo ne, khobor rao di yo, akhe ada brouh gbangma sao aliens ni kautma no sao ne. Ro purthimbi yo wai le aliens phainai se, aliens phainai se, are se brouh gbangma brouh rao sao. Akhe mang to phi ada brouh le bodei khe sa kha ou. Brouh rao no brainwash khe kha ou. Bo alien rao bai khe se brao ni lab wo se brouh mnusu no le snam mi, are sao. Isor le kroi hing sanai rao tong kha ou. Himba alien se brouh mnusu rao no snam ou, are sao. Nai di ro chung uaingsouhma kma. Brouh rao no brainwash khe tei mi se. Nang phuh wo bo Michael bai akhe Soitan ron onglai ye, jokhon ni kchuha wo mchem ye Soitan no purthimbi yo khuikhlai yag phuh le, brouh mnusu rao le Soitan hing ye choungsao ya nai se, alien hing ye choungsao nai se. Alien hing ye choungsao nai se. Bodei khe se ang phuh ni somoi le bari gulma ongmo ni jora ong nai se. Brouh rao Soitan no Soitan hing ye choungmai ya ong nai se. Brao se ro purthimbi yo aliens ong ye, brao se Isor ongphai ye ro purthimbi ha tuiphai nai se Soitan. Bodei khe ongmo ni jora ong nai se. Taoh chi se abo joto rao le haba la ching ye tong ha. Alien kautma no tui ye bangma brouh prochar khe pai tong ou. Isor le kroi, alien se tong ou, are sa ou. Bodei khe se brainwash khe se brouh rao no pa zai khe saopai tongmo mthaima se. Jokhon ni Soitan kchuha ni ching yo khuikhlai yag khe, brouh le alien se yachaoh la nai se. Alien se yachaoh la nai se. Are mi chung uaingsouhma le kma nai di, Soitan ni lama se bo sung jora wo zai khe tong ha. Soitan lama se bo sung jora wo zai khe tong ha. Nung bai ang le rapture ni bo panda wo zai de ong. Chini question mark souhphai ha taoh le. Nung bai ang le rapture bo zai de ong. Nai di sathouhmo kautma le bo no. Bo joto le rapture ni kautma se. Abo broima le khathoinai mthoh se. Universal church se, akhe bung le bahai nai se. Abo le tma hing se khe poila thaikra rao no Kchusoyang Isor rapture khe tong nai se. Je brouh gboima khe Jisu Khristo no khathoinai rao no, brao no rapture khe tong nai se. Soitan joto se abo broima le bai ye chákhui ni naisao tongphi pho, abo joto rao no Soitan le mthaohmai ya ong nai se. Mthaohmai ya. Kchusoyang Isor ni divine plan no le jesa fail khe mi ya Soitan le. Abo dei khe se rapture ong ye thanng nai se. Rapture ongpai thanngmo ni yakgu le tma hing se ha khe, aro joto suh yakgu wo tongruhnai rao le brao le 3.5 bosor le haphaih krai no ma tongnai, brao asari ong ye ma tongnai, kmamo ni jora, phola wo spiritual wo kmamo ni jora se ong nai se ro purthimbi yo. Bari tong kek tongmo ni jora se ong nai se. Soitan bai khe ye tong kek tong khemo ni jora se ong nai se ro purthimbi yo. Are mi chung uaingsouhma le kma. Rapture bo panda phai di chung zai onglai na. Maising ya ong ye thanng no. Maising ya ong thanng sing khe chung bari tong kek tong zaga se chung kláisi nai se. Bari uanama sa zaga kláisi nai se. Spiritual wo raing phih ye, asari ong ye, haphaih banchi krai yo lelaoh ye ma tongmo ni jora se ong nai. Bo no chung mchi ya ma se. Are mi nrao mchi nai asa khe ou, tini nrao bai khe Isor ni kautma chung salaimo, gothimo bai chámo ni jora wo chung no mchi mai nai ba khe samung phrang mai nai, Kchusoyang Isor srabo kta khe ri ni thou. Khakchang ha.